Humble beginnings. Just okay, nangaku lingi kayau makangofie, kayau kokoa, kayau manguia.
o ngore kulanga o kako kau o yeile nga ko poloi o la le fa o mi en fam kalanga o la fa pu o le so o le aso le vi inga ma le fa mangu ka pau lang awa kako kalangoa o yalo e pe kalanga le aloli o le ngei o kako fuaki ai ulpanga pe fiklainga i malai a ua musa ma le fia fonga al sanga lala le lewa lulu ngafi sa koi mamake le alo vale inga ua ngase le la fala sa ia le lai ma le pisi e mkangi vale malawololo a o se kulele ngai le kau laukasi lele ua e mungu le vakele ngai o sama lele lupe malie ngai le mongo makau me ma le lia ngai le kia seu api malie awa ua ku malo le longo nga afi le sai filiaso ma le feao ngai le lafa ua a upo e fai le kulangi lea fai mai ua kuka i kanga le folanga pe fe kalainga le ala kaua kolu masinga kako fainga malanga ia leo kako ko ai mai le masinga nung kolu ua kofo i kua a polima pe upu le ainga le kai awali alo fo le kua o ngei fa moe sa ka umake lava fa me kai ka ia dak pe ku le kula pe ku e pala pe ku e papa ia fa kai le kua i lo lofa ma lo afua ai lau wa maua wa lo lofa o mako kepa iula mako kanga i malo wa le lofa le o fa si foi le ki apolo le sa kaula malama i lungo le ala lea sa kaula malama i lungo le vasa lea sa la malama fo i lungo le vangi mungimo ia e pekai le o kako moni mawinga le mawa lungo le lofa maleanga le leio le kua e peo ngai aso malonga fa moe ia mawa lungo pea longa bi inga ia maku mawaku ia ke ia ngei maso uma se o le fa vau lava ai o ke le i asainga ko fola le vainga ike malama o ke mu lava o mo kaia le kapu ko po pe o ka ko lima ngalu manga bale la ko kama kulong o ke fa kingi fo i le u ko longa mo ka pui ka pa funga sa la ngai fa ka li malai o nga moi o le malai fio ile fio ngal mapukas mai o lo fio ngal pleskenge la o fio nga kwa olo ma na ye frui ai monsieur le fio wa fio nga sentoa o mo fa yon ka ko fa kasi ile ngeas ia ai mese foi fa pulo pa ia moko sui le mai ka waku ia lo ia foi pai pule lo fai masui ia au fai pule foi le kumaro al kualauka lo fa pulo foi pa ia le fioanga pa vai ile io mai la fionga sa o le pa ia la valea le malai o fale la tia fio ila fio ngal sa o makei suai le mo malai su ko ma falofi maala ia malu mai makua paingangi le ngofo ko lauka lufi ma salme nga i klo ke fa kulo ko foi le pa ia maulunga le o laulia ia nga kupu mai e mese wo mai masangi ia wo mafai o afanga poko ia kako mai kako moni moinga fa kasi ia le fa moe
Pe o ngai ngai kai au. Ngai la io le mga ko poloi. Ia ele fa ngalo inga lava le au o ke ngai yas. Au ke fa aku lou fa pitoa. Ile fionga le maku o faiva. Ia le fionga ia maselingo ma fa kua. Ia kulong ia kulong lava. Kulong lo ainga. Kufunga fua mamau. Fua mea. Fua kuku, fua ngofo. Kulong lo apsa. Kulong lo kafiri o la au, malo wasa samau. Kulong lo lang see, malo lang ka, malo falka. Kulong lo la inga, kimuia. Ololo ia, male au lufia. Kulong lo man malafiki, man malapi. Ia, kulong lo ta. Kulong ia. Na mga kula iyo, ngi yasu. O pa ia mama malu. O lo mapapa au li malayo nga ngamoy. Ia o ke mga ku. O le a whakarolo ka oko ia whakangi. E pei o le fua le sami loko. Ka mkua mkoko mponga o. O le laku nga kausinge. Ai wei le mga. Sau se kaimi. Ia nga wha umaku le o se maku whamkalanga. Au nge kaimi. O le kua lo iaku le avangoa, le sunga kai, sunga le whawhengai ngā kaulangi, ma le au whangaluenga le kua, ia mo le kai inga o le kako whamoe, ia e pe o kou sila ia i kako koklame, nge asu ma le awa kele ma le whaaralo, whaftai. Se mea tasi fia wha sa o poloka lama peo na tau awina wha moli. O le sausawina o le wha mungianga o le fale ma le paa e le o Felice Toilolo a o Filippo Toilolo. Ia wha moli lava. O le mapu e pue o le tai au ma le aso la le toi hoa i se tala la whai ngā ruega. Le o mae o na pai le lei le talainga le ko fai tu ya polai ya fonga ngapa na le nei no mo le afio anga i pava ia ala fonga tonu le fio maina ya le fa sino manga mo matou le finga luenga le le o maia la tatu tapo ya tu ile tu se sila tatu ko kalama fa mo moli a fai ele a tina e le ni le fale e ngā lue fua i la tau e a tina a fai ele leo le ni le ai e mata la fua o le na te leo ina o le whana o le sofi lea mai le li o e o whana mai o le sawi lea mai a seia e pei o whana i le lima o le soa o le atua foi e tupu mai ai le wha moe. Ia whatu muina o tau e ia i le oli uma a toa ma le file mu. Ina ua whatu atua. Ina ia tere lava lo o tau wha moe o no le mana o le anganga pa ia. Se whai wa mai a tea me ala o i o numani e fia mani e o i o i so tau e o i loni e whapau. Te talo mo le anganga pa ia. Mātou te leo loa lo mātou atua i le nei tuaso. Fuafuanga ma wha moenga o umo na wha titina. A wale mawalunga o le nei au fia a meso le wha moe leo o tau nuu i le manuia. Mātou te wha tangisia le mana lilo lo anganga pa ia. Se a fio info ma pa iatu pa ifo pa iane.
Io mātou loto umalawa taito tasi, mātou la ngona le tāua. O le nganga vivi, ma le nganga whaafitai. Ono loa lofa e siri lava lea mo I mātou. O mātou te talo e latu a Yesu Keriso le li ma le whaaola. Amen. O le atatou, mi atu I le tua, le pese, o saunia le au fai pese e kalesia katoliko mai pava iai. A mai ale nei pese, ona tula e tuleo le sunga I le whengainga I a Ioane Matafeo, e kalesia katoliko mo le tātou talo, o le whaitawina o le tusipa ia, sunga le whengainga taulangi, ia talo sanga vaali, e kalesia AOG Holy Place, ia ma le tātou launga, ma le to'oto'o, a wā se whe au, wha malosi mo I tātou, le nei tuaso, sunga le whengainga uso ali I wha toa, tausi mta ngā renga e kalesia metatisi papa iai. O le viinga o le tua le pese o saunia, tātou au whai pese katoliko papa iai.
Se o tātou i fo matalo i le atua. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le ngang pa ia. E fia oe i lo no whaali i mamana. O mea uma o le lalo lang na e fausia. O le tangata foi, o le pale ali i o ia fofanga. Wa poto poto mai lo nuu, lo atu nuu i le neita e au le ali e. O le whamoe moe, e a le whapa ia ina mal tatala aloa ia. O le sa fia ngai ai le matua o whaiva, ai mai se le pai o lato wainga. Ai a fo i le tapua inga i le pai o le afio anga. A fio sunga i whawhia ngainga. Su le sa, su tei, ma manu mai le na mua i malai. Ma ava ma tau ma whanofi. Ma malu ya te o tau matua. Le nofo ya tuala uta. Lufi lufi masale mena. Ta mama tina o le malosi o le afio anga. Le sa la fuai o au. Le wha moe moe mai le lata usanga. A le wa tino mai. Wa hae manuia le whaiva. Le atua lo mātou tama. Whawhetai mo le mea lofa o le ola. Whawhetai mo le taleni. Whawhetai le soifua manuia o lele wa poto poto lo watunu. Pa ia le whainga malo. Le mamalo o sentoa malo lato maota. Ai mai se foi le maota o sui. Pa ia leo lo mato whainga malo tuila manua. Whawhetai i lau taitainga. Masina lona tonu o le tausanga. Whape nā no so longa manuia. Le aso mato atu nuu malona le lei. Whawhetai le atua i le soifua manuia. Ma le soifua tulu i o tamā ia o le nuu. Wa sa la fua i ate oe. Le nei wha le po. Le nei miti. Ina ia. Whaia se polokeki. E nofo le lei ai. Alo ma whanau o le nuu o pawaiai. Ia titina i lalo le tango fia o fuala au fasaina. Ia whape nao na taula i lo lato tilo ia te oele ali. Le atua lo mātou tama. Whawhetai teli. Whawhetai lo alofa. Whawhetai le tamau ainga. E le i whai ngō fie le tau a matamataina o le nei whamoe moe. Sa tangi lima. Sa tuatu i lau fio. Fo wai mai le tamau a inga i o mātou lima. A lele na e fua. O le nganga o le whawhetai. Ma le whamalo. Le atua lo mātou tama. O le mātou sawa linga whaalitangata. E ale i tani umu. To i lau le popo i mātou le whaasosonga le fili. Ma le ti a polo le nei lau lang. Pa u pea i mātou mai letain. I letain. To ele le nei tu lao le aso le ri. Wha mole mole. Wha mangalo i mātou uma. Wa whanga poto poto i le nei tu la. Mātou wha moe moe. Mātou sawa lia le vaitau sanga o le whanga fu. O le tatalo, salamo, fuli tua mai le leang. Le iese i alofa. Wha mangalo mātou se. Le atualo mātou wali. Wha moe moe o so mātou nuu. E na ia wha pēnā o na ofi tono o whaalanga mai o le tai. I le nei tau sanga. Le se poto, le se malos. Mātou ki whaalango lango i ate oero mātou wali. Se anga le lei le kapeteni. Ma le au wa. E a kole ninga. E leo toi mamao ni aso whaatau nu. Ai peita ian. O le mātou whamoe moe. O oe te whoa i le tomate. O le malos. Ai maise o le tau matango fie. Anga le lei ante i mātou uma i le nei aso. Le matua o whaiva ma le pa ia o lato wa inga. Le lato ngā luenga fi tai tunga sa venga iai. Alofa ngia, lona soifua.
le i. Maua pea lona malo se whaatino ai lan tale ni tono so mato atunu nei. Ai maise le pa i olo na uba. Anga le le whainga malo lea. E a upu whai. Tau singa o tangata nu. Whaia le ami o tonu. Whaia le alofa. Whaasi sili le file mu mai ate oi. Anga le le nei sa uninga le ali e. Manu mai langi la ufio. Tai nai mato uma le nei aso. Mauai so mato manuia. O le mato do talo lea le ali e. E ala atu ya Yesu Keriso. Lo mato ali ma lo mato faola. Sua falta ma le alo, ma le nganga pa ia. Amen. Ole faita wino fina ngalo pa i o le tātou oli. Mai le tusi faitau filifili o le aso mua Samuel o lo ntau pe soma le fitu o fai poe. Lima soma le faa se ia whangata mai le lima soma le vana. Whaafonga mai ia i le faita wino le molima wino na fionga le li. Wa ave tā vita le uno le Filistia. Wa au mai Yerusalema. Awana mea ua tuu e ia ilo na fale i. Na wa ai saulo ia antavita ina ualu antu e whaafitai i Filistia. Whai antu ai lea o ia Apinelu. Le pūlei au Apinelu e. Se antalia o aile i nantama. Wa whai mai Apinelu. Wa e soifua le tupu e. O te leilo a lava. O na whai antu ai leo le tupu. Ia e fe sili. Pese antalia o aile i nantau le lea. O loo. Lo fo ita vita nai fa singo al Filistia na avele o ia Apinelu o momoli ya ante ia limo Saulo o le ulu o fo ia al Filistia o ilo na lima o na fai mai ia o Saulo ya ante ia e atali e o ai o se o fai antu tavita o le antali o la o ono yesel pete le ema fa manu ia le atu ile fai tawi o le upo le li. E le pese fu le masani e yale. Pe a e faiva se maria lo sunga i le tala au mara au fai pese fa fitai mo le pese. Ma fu fa le se la unga. Ai wa lava le pese le la au su ma le pese le sa au su mo e fai ma fe au le ne yaso. E ua e tai fo i uta ma lo fua ua maua. Le atua ua whawheta I tele, wa e sapai a whatua e le ele, ua lau sa au whaiva. Halo tau salau so you that's what I want.
se fe au e tai ala ina aile nei wha moe mai le tusi lava lea sa feita wina. O Samuelu su fitu lima whai le lima valu au si leina e tasi nei le whai upo e lima valu e wha pero na feita wina. Lea tali ea oe oai. Se. Lea tali ea oe oai se. Wanga ngana e masani ya i. Lea tua le pata le matamatangi. Ua tūri lia nei le tō. Ai maniti tino I pisaka. Ina ua mai tau le wa ai ua tangata loa. Le malai nganga moe. O ele sae tausi ele maputasi. Kei manualo. Matua maringofu whanau. Analo I whale. Talainga ia tua olo ae pola pui ele lau diu sae lua. Lele ua poto mori futi afu e tasi. Sei whailo lupe mua le seunga. A lele ua. A fio mai le sao. Kei malena mua I malai. Tau mawhalofi matua. Le nofo I tua lauta. Lufi masarimena. Lauto whai le matua o whaiva. Mare ainga sale vai yolo. Se ua le orelea. Ko feo e alala mai ei. Se ua malia le whaloalo, ua malia le tausala. Se atali e o ai oe se. Manino I o le tusi lea sa feita wina. O tala o le manu malo. Tala o le ori. Ele o se tala o se whaia ina. Le ulu po o le ao le na sau maritama. Le na fesili ai na tupu se atali o ai oe se. Na tupu na toa mai a o la ititi mai lona o langa e matua o toa. Na o ai na tupu o Israelu na fefi. Saifa toi lalo. E watua le tamai titi. Sau mare ulu fai mai ea ke sau e ke au. Ioe. Tali ai. Le au nā lea li ia te sau ia te au mare tau leo. Ai au te watu ia te o swafo Yehova. Kala na fesili I wasa ma lili fo I sauroi. A o fesili fo I lea. O te fesili ai le au va amar kapiteni. Le ala sa uni e tuure sa. Ni whanau ea ai o tau se. E le I vale le tō whare sa o. Maritato wafi angana ta bena I le whamoe moe. E le I vale. E iai le whamoe moe na fua ai le nei. Si toi whamau popo alo ma whanau. A mua le ba. Se whanau ea ai o tō se. A buli le ba. Ni whanau ea ai o tō se. Le ai. Ata ia e mawhauwhau. Langa na alu ta vita ma le loto maua lalo. E le ialu mo sona whamau alunga. E taua e le taua. O mono whai atu ia te oto. Wa uma le fit. Ma kuwa se lapa sanga le fit na ia te oto. Aya e le halu ma le suafo Yehova. Never ever e manu malo. E le se sere tala usuari. Moni ma whamaoni. O lalo a sa ili ai malo tupulanga. Pawaya. Kapteni. O mana. Awan ngalo ia te o sa e le ami. E te la e fo ile la e ia le atunu. Ai awan ngalo ia te oe. E te sau ia te au maretau leo. Ai au te watu ia se oe. I le suafa o Yehova. Le ala na sau e tavita. Mare au.
ia langa lele o tina le pina wa lava le launga lava le upu mo le ne yaso fa fita tele pa ia mal mama wa o fia mo poto poto fa nau o le nase fa mo mbora o fa ngale a o se to fa na fu fola e le sao te ma le na boi ma la he tau ma falofi ma tua ma no foi tua lauta lufi ma sale me nai ai sei no nai le o fa ngale le tua ina ia e ma lo fa ta ia ni aso ua ta oto atu le upu wha malusi wha lea nganga pe ona sauno ina ele sunga le whenga inga tau sintanga luenga muna tu le toi wha alua ina le launga na tu fo le whe au ia ofi wha ai pa usi ele lei ia ele ngata le nia fia ia mesi lava o tupulanga la lavoa so mato nuu ma le afio anga i papa iai au te tua ina lava te ngata sa whea polo kalamba matupu fua i te tonu whaopopo le tai tai. Ia me la lea, e tasi al mingu ke whaopopo. O le au tua o le tusi whaitau o le kale sia, mo le aso le nei. Whaurutara ina whausia i le whatua tua. Building up in faith. So se tau mawhainga lava e whaatino pe whausia. E au lava ina tātou whausia ma le whaatua tua. Wa ale ai se whaatua tua. E si inga tā le savali. E whaatūtū ngā tā le ngā ioi. E whaatau pepe foi la ngona o Sofia o le loto fia whai ngā luenga ma fia whai mea siri. Ma e tele lava ina le maopopo, ma le manuia so na tau nuunga. Ai le whatua tua. Pei lava le selo, le ngai ioi. E pea le tau whetuli o a ao, e wha o Sofia, la ngona le lei, ma manatu le lei. A wā le au wha ngai tia, le la ngona fia whai mesi. E a fuai, ona fia ngā lue, fia e ustai. E le popole ai se me tasi. Wa o lo soifua le atua. O le au maia le wha malosi. Ma whai ai e tātou ma lana wha nau wha tua so se mea. Mani moli maua tu stalo ke nese lai wha mau le. Ke nese ono whai upu sifulu tolu e o luas fulu lua mo se amino whai tau. E nau sila ifo le atua ua le anga le lalo langi. Ana wha pele o le male lenga le atua na whais to ino noa. Noa, ua o mai o luma i unga le anga o tangata. Ua ua tumu le lalolangi i le sa ua ma le amio le anga. Le melea. Ora ua vatua le lolo. Wha umatia le lalolangi. A o oe. Ia e alu ma whausia se vaa mo oe. A e te whauina le la au le kofa. E lei falala fua le niu. Na whau e noa le vaa ono le whaatonunga mai le atua pa ua leo le awala. E lavea ina mai ai oe ma lo ai. Mai le mālai o le a o mai le lalolangi. Le alal mena whai e noa. O le ustai. Sau uma lava i le whaatonunga lea le atua le ata atoa le whauina o le vaa. Le fina ngalo le atua e whau. A mata le la au le kofa, fau le kofa. Le maua lunga o le umi o le lautele, fia wha malama o le vaa, o le me tu o le whaitutoa. Na o ai tangata ma manu whau fale le vaa, sau umalava le whaatonunga le atua. E ai ia se me tasi na misi i le whaalongo noa, na whai umai noa male ustai. Menai le umai le nganga whaafitai, ma tau ia lau whainga luenga le nuu.
E tō whā, ma le moe, ma le utanga, au tau ta mai o le tātou nuu. Moni ai le aise sami, papa iai. Peo le sami nganga moe nei. E se fo ia isi a fioanga lo eia la tau sā. Ai eile, le sami ula ula la e tafe le tuala auta. Le sami ula ula o lo ta fea ai, alo ma whanau o le nuu, ia ai meise o le tu malo. E o ai le atu nuu ato. E lua tafe ai, le ngalu lolo, fuala au whaasaina. Wha moe moe na o le vaali nei. Tanu mai lava le amatanga, tau fuafua. Se i whaise mea tau o ai whanau, e alu e la tau taimi ma wha mau popo. Ai se o ese mai le mea lea. Nanga a umi na tā whawhao ai i lo ngā sami lea, e o ai na tā whewhea ma mau e lo la tau soifua. Nea laua, tasi whatinga o le angai ni, whionga le sao ma le kamau le nei no. Wala uina le sunga e maselino. Sao e whau le waa. E la le maselino. E ale la ngona, pe ia o lo waa mon muri le, aungi koe whau hasi si waa. Ma te manatu fo ima, suato le sao. Wa tu malava lo to mai, ma lo fai me le lei, i le waa lea le afio anga pa waa iai. A mua le waa, ke lei o lo sao. I le mele te mawhai ele no umo tupulanga ia. Ya, fo ile vi inga ile tua meselino fa aftai tele. Te mi fa umatu se tala le nei no ai fa aftai ia le fa to e lau tunga mi tua faiva. Fa ta ua se fa mtalanga fa popo le sau noanga matanga o fia le tausi mtanga luenga le melo lustai. Ai paua leo le fa ngatama. Te lo fa ngatama pe lau le soka ma le lakapi maisi. E te va aia tu lava le kingi. Lainga skoa ke alwa o mi ai polo. A paua leo le whaanga tama e ua ilo tua le kingi. E le ilo o le mele e le kingi po le leinga e pasi e malo ai. Ta ua ila le whaalongo ma le ustai. Paua leo tangata laisi le sila mai i luma ngā le kapkengi. A tasi la le whaalongo le lei le ustai ia e malo si le waa le lei le me tau nuo i tato. Ape nā fo e se whautuanga tua lalo whaaleanganga. Usitai le tua, o le usitai fo inisi la talata tia oe. Whaalongo le me fina ngaro i le tua, mena e tau na whai. O na manui a leo fofuanga. Fofuanga le nuu, le malo, e ho ai tonu na utatu a hinga me kalesi. Fausia i le whaatua tua, le wha moe moe le nei. Ia wha pēnā foi o na wha wau le whaatua tua, e tua ai i manuia o le tua. Ya, la whaangata maisa mātou tanga. O le viinga o le tua, o le pese o saugia le au foi pese, katoliko mai papa iai.
whamanuia. Ia tū mai lunga o le nei au fia mamalu, lo file mu ma lo manuia le tua le tama. Le lofa sa ili mai o Yesu Keriso lo matoli ma lo matu faola. Ia tū mau ma le mawai le mawhitanga lilo ma le nganga pa ia. Nei maso umalava e o le whavavau lava. Amen. Ya, bori kere aku le whamalo ma le whawhakai i le ngaluenga sa Afrika i kunga iai le au whangaluenga pa ia le akua sunga taitai. Ya, e mese fo i le lang sua o le au whangaluenga le atua ai al kapua inga le sao mai malayo nganga moe me le ya whamalo whaiwa le aua mai e si ia lau kua mwhaki ki e kaumua e le kua molo ngalo le fo iwa langis ngalu ma momori fitanga ia ia le tua molo le melea le wa tau mai no mau matuta I mata mo fie ia le upu fola a se upu fa malo si au ia ia le a fio nga pa ia ai mesi le la tau mfainga ia le sa le o fale le tia le melea Moria kwait whawhakai man whamalo, si kaimi ia whapenganga ke aku so ku palpala a le nei kaimi lau kako iai le vaengo le o kingo le pinge wala uaku le whaletua le fionga le sao ia tiana tongiola ia se su mai luma ngei ia mo le o kingo le kako le pinge Ya erme ka ko le tutu la ye e alo ia le o kinga ngol li pinge le sa fale la tia ya ole li pinge le la o tina nei ia ole la kala lo ia fai kokoa ia ole fale va ia ole ko ko ile sa ia mo fa mo ni ka sanga melea ya le la fai kawa kasi lua kolu o kiloa ya kasi lua kolu ya ya lalo mai lalo fa mo fa tai lava ya ola ku ngaku le vango mole sau winga o kako fale ya ai besol kako sa ya le fionga ki a Kongo ya Filipo Toilolo ya me se foi ole a fionga ki a Kongo ya Apollo Bonito Ilolo ia wale ngaka I ku maanga fale ka le sia le vaisa e kukule sai ke mongi
ia e mise fo ia ai ku vai lua ia fe wa i so ia ka fa i nga moi ke wa fa inga di fale sai me ka ko se fa malu le so ngol vai sa e uma loa ia ka ror ka ko pispisao ia whaktai atu le neia manoa mo tuina mai lau tō whānatua poro ai nā ngā leo o uma na wha uma e whai au o le whio anga le tātou sauninga ia i pita i ane o leo o wha amuli le sau wina o le whale o la tia le sā ma le wha moe mo le whio anga o le vai sā lea o le vai sā o uma na wha pa ia le pō le ala whanga e tā pena ai e su mo le toi tū malo lea ua mai e sau wai le vaa o pa vai ai ma le afio anga ina e tutuli te moni ma wha manuia le tua ngata i whale lea ai a fuafuanga uma le afio anga lea lau uma na sau iau tali tonu e wha luangia whatasi ma le sau noanga lau whainga renga ia manuia le tātou nuu ia manuia le wha mo meo pa vai ai le whale o le tia ma le au manga whaftai ia e koe vaku le whamalo ma whafkai ia whionga ki a Kongo Filipo Toilolo ia e mese foi a Apollo Bodi ia mo ngā nuenga makangofie o le sausauinga o le vaisa ia o le kaiminga e ka loaku i leu whanganuenga le kua ka kongu whaiwhi au o ka kufamon mole ia su mai makala mai au o ka kongu o le keimi mulmuli mo le ka e ingo le niu e whapai e ka kosa ia le pa ia o ka ko afia ia o le a saungia ku le a whangalua ngā lua le tua i le whioanga pa vai ai ia mo le ka ingo le niue wha pa iai wha mangu iai le sao whale le tia ia saungi tasi lua tolu ia pat a mai ni wha mangu nge kele ngā sikovu ia mole papainga ka kosa hip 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 ia ka me se pese fa ngo file mo ka ko fia ia ka ko ko le vanga mo ka ko poklama music
Wakala kule mangua o ina mai le makamaka i le sa fale la tia o mo le mangua o le mangua su mai makala mai au ua mama awane ia yo se manu e toe olo Para
vai foi ko ilua ia ko ye ko ka ko kalama ko le fionga ko faiva ia e mise le fionga pliskei le moko se ngaki ia ngau mali ka ko kalama a ngi kula o le la fa mumu aku ka ko mafukanga la ngabo le val ka ia ia nga fa nga solo la ia ka ko kalame ka ko me
whana au whamona. Ia, kālo aku le, au whangaruanga le kua. Mas kako kālo e whamangui ka mawhukanga ngia uri. Ia lawa whionga le, mkua whaiwa. Ia, le ainga sisi ala fia, ma le koga ainga salva iolo. Ia o loa mongol le ngei. Ya o mua lava mo pakulo waku pakalo waku pa ia male manu wa fio de ngai kula das mai se lava le sunga kaika saminga ya pakulo waku pape foia ngai ngakau lang yele apio anga papea ya ki a kongo ka ko fakas ape fo inisi pe ngai nga ka lang yu ka ko fakas le ngai yas ola so ngai ole aso ngai pa mga kwa yel mako e kalesia ka koliko ola so o Yosefo o le kodua Maria dasongei so ke kula ya kula o Yosefo kamuka Yosefo kamuka lea o le kodua leo Maria o tamao Yesu so okay Fafkaya uia de nge yasu. Fafkai fa ko alava. Ai me se lava la opcional. Sui ko vanga. Ka ko fakas. Ko vanga ku malo ka ko fakas de nge kayao. Ape foi la opcionga. Les kenge ole. Al fomo
pakalofa lau ko fa kwa olo ya papia foi ya misio senko au kako fakasi lenye kayao ya papia foi ya misio fai pule au kako fakasi akalofa kufa kulo foi lenye enjo daso ya papia foi de mamalu malepa ia wa fia auke kaku lo fa ko aku ile nge kemi la fionga sa ko ngai kau mat fal kuwa kaku lo waku wa kan kongwa wiya ole na wenga ka kiange ya ole of fionga ya ko ngai kau mat fal kuwa la ua la valesa la mua ni kam fainga ni ngat wenga la mo mua kula sa kala ni fainga ngat wenga la makanga ngat wenga inga ua umsafo ile le bale a ili kausanga deng tengeng ya sa faye sa kala mamalu foi male pa ia afia nga wai afio maya o ayai se singue mga abia ki fai se la cosa e taun le luas fulu afe e ka ofia no ken ya awang yo wan ko fai ni singa wenga ai la concentrate fai ngat wenga se la ko e lua masinga kwa umana kau kalanga le au kewa paso kaya kwa we ko ngai kau man fal kwa fa pe fo ngu wa mai la ko luas fu duafe e ka au fie la kai e so lea ya uia wai e lua unga wenga ku e fai ia pia sa mo stifu ra vai kemi ole va pia ta fa so kai mai ya male va alismu ya ka ya umba a unga wa ka ofie va ya ai lo kai ya ba ole la a makai roa bako kalkalangoa ma a makale pengan ngat wenga so ke fa kai fa ko ala ina fio anga onga wa kasi fa moe moe ya o ke faia lako sa so ole kawan ngat wenga sa o avea yai lau estimate le pengan ngat wenga ile materials malepa ona lepa ave valu suduafe lepa ai selau the materials o materials le ya fi ai madaka ole fenga va wow fenga o sa fa o ponge e yai le aka e pe sai ma fai enga wenga so on kalanga ni kau aku alva fa mal malam malema lo tilafia wa o nginga wenga o singa wenga piko silinga fenka ya wa ya ni fenga o va fa mo pongi ai me se o vale o le high tech pai ya si kam ka materials ya mai o le ngadwenga fa nga chemicals oi o ngadwenga ke leo chemicals se afa ngai ro so ifua e fa nga le finga ngadwenga so leo ke fa kai le kwa fa kai la ufionga onga le malos e kuinga mai akia wa ko ke sida fia le ya o awele se karaka malos a le fai aile ke ngofo ma
Fai ai ya nga kai fai ai ile va pea. Pe computer. Ke ni nge de ko va ya yaka. Yoi. So ora ukalango aku le ani. Ile ngat wenga dia mai vai ai. Ai mai selo. Afio kat sa. Mai perkua. Ora va le o faia. Vale la lisi ai lunga pe vai ai. La ai le ke me champagne ai le. Le vale a pe vai ai. A le leila va. Le leile kapten vale la fai ma fil. A fai ma fil como lo calamo ya lo que calmo a. Aka maya. Iskap ke ya ke. Aya ku ya ya, apa foi ele? Assim um gajo, pesquinho. Olha, vai ali lá faz uma filha, com o gava. Mas, olha, vai ali a fogo com o cangaia. Ele mudi se vai. O aku mai ainda kamai ngaku mai ele ia kia. Mas, o ngadu foi ninguém, pa moi ele. Langsung makan dengan wenga, langsung mua lavau. Oh yang wan, siu mayaya, pasang ingan. Kolua, mai beraya baku faya ni, lok kalah dengan wenga. Dora kalah ngafai, tese au, siu mai. Ya kau kalau mai mo, oa. Le wo vai aku ko kele au fai se au ngakakalo mai moa o ko sa paskai to ke ninge yo la paskai fat ko ya victa o ele na valia va au le lei en ka ko va kai victa paskai foi ngai ainga alofa mai amai se lengi ma be ai e kausia ia ma ko wa am kanga ngal wenga sa u kan ngoa de afio ngal sao au al faki ngai nga ningu wa nga manga au sao ya wa ifanga mai ya ai ngai ya ma ko au kala nga fa sao ya au kile manga fa fa ngofie ka ko ngadwenga ka ko ngadulu e fa kasi mama ai la ia wa ka kongu ele ka ngofie ngadwenga ngai wa olisi ya me pikosidin ka foi o foi nga land foi ngai das ko nga ailen ke ngai ko suduafe este mai kawo pengal va wa rusul lima fel kawo foi wasi pengal foi vai ili sa dua suduafe rusul luaf ya fa popola ya mane afraid le na man ya nga kawa ko foi wa rusul lima fe ma ya pa ko ngai foi ke ninguém o foi nga mai Amerika so ore ke faz kaya kui ya fio nga sao mas perkua la i me ai makupe sa mai pa kawai mako me ai ya fa pe foi ya inga ya odive mal fa ngau ya pa pe ya de pa ngau pa muinga jan ma lako ainga sa mai foi se lengi pa kawai mako me ai ya pa pe foi le punungu kai se lengi mai wa mako sai mingi ya male kofe balos ye mga yo ya wai ko lu masinga le na fayen nga wenga wo ko nga yai o va ko alava balos ko
pa wala le mea le ia ngei o le au vaa o le au vaa a malosi le au vaa le lei kapkeni e le muli le vaa ngei yo e mai o lau pa kuanga muli e kua kutsao manafio anga ke langa ka kusala le mfenku ngei lalo po kayau yo kayau o ngau le wa pel kai wa pa u me ku wa lalo mai o la foi kalsanga ya okay fa moi lava ya ma losima le leila va me u malava awali kakusale ya bosku langa lei ya malfalo lava ya le kalango aku le ya ko le ngai ya fiaf ko le ngai foi kai bioraso kai lava ile vale lei me le fio ko le fionga de kei me le fionga de senko ya ma o le wa uma onga ka pui le kapu alo li i kalenga ka malo ya poloi ele ia se vai ngole e yo o ele la unga poloi da so ngi yo ai sa ko funga pa io la fenga ruenga le ku e fa ku ro ka ko ia lengi va ko ngiola mangale ia kawan makamaka ma ko pe ma ko ngi fa va se ma ko ka ngor ka ya ngi ingo wa va ko ku si va la u al sawang a fi poloi o di forole ma ka ngor fa ko la dia fa me la ngi a ko la la me mai wo ke le aro le fi fi ya poloi ma ka fra me wo le fi fi le la sa ngi o fa ya poloi ma si dingo o fa le va ai o mai fa le va le e o fa ko le a ko ka o la ku ma la va le o se sanga ese ngi la wa vai ko on malai nga moe sama ko i le sanga o sa i di le fa per ku il si la le e mai la fa nga le ku ngi aso o lo ai ma ko ai ka e a me il fono te wa fioxen ko ma fionga li fa puli e o mai muri ma winga nga ruenga ma ka ngo fie e le ngi me ka ngo fie me ngi ko walo ki la fionga pe vai ai va qual fa malo ma fa kai fie la ia la ngole la fa ka oko le ai ko fo ye ngo marolo ko fi fa ai fai per fie ngi kai la ngole ai ko le la fa e kur ka muri me amaka me ko ma ai kur ka moi ka sia la popoe ki roa ye manguir ka ko aso Dai dava man fa wo mana matu e poloai te fam talanga e apa ia ma maru ya awo tu la iwa manatu bela le fala ia le fola fo mai wang no fa pele la to ia fa ta yo masina pa ia ma man la le to yo yes fam talanga ai o titula e face fa tai la inga sa vi da matanga o tatu ngorwenga ile fa ngo fi to se te mila va amataye vala udia la va to e ta wa inga renga nu ale o tino mai to ale puro ma pa tai tele molo tu sao le ngate fa ma wele tatu ngorwenga pa pa ia fo de tatu ngorwenga ia o no mo le ia le wa fiola o fionga presidente ma malu wo sentoa me se tamao o le atu wa fa malu foi va wo to se u ngala tila
Ua tau whapūrau whele tua rima. Ua whamaro whai o le whaiva whaatai atu. Tōre pūrau ma matu. Whaatai le angari lei ma le anga alofa e usai ma le matu tau whainga. Ia, tara la whapūpū le tala. Ai paua o te whaailoa atu ia company ta langolango sua tele le matu wha. O le Interplan, le tōre fulu awhele la tutupe. Wailu and Sam, te fulu awhele la tutupe. Tu ia ma le ainga ngā mili ma klea e te fulu awhele. La loata ma le whanau e te fulu lua awhele. E tasi la wheta la. O le nganga whaatai mori atu le e paia ma le mamaru o company ta soani mai. O pako atu sa mai e poi se le ni ta soani mai poi tanga to matu ia lewa o nei uma. E yero manatu ia la fa uma I la tala. Na la tam failo fe atu ta to fa lo ngala ngo. Lo wa fo ta le ave tele ma fa lon. Ia. Salo o fa ko I fola na wa sango aku le kamangu. Ia le nga ko nga le su mai makala mai au. Ia ala kam fa yaku je. Me lo fa ka va. Ia po I fa lo nga fo ngi ku sai mai kala mai au mai su mai. O maulunga mapupu e ngi I fa mai moi. Ia la fa nga le kua ia le la amaka mai ya I o servi. E ui anka ko le fa kasi ma le sunga toina si langi sol monga ya ala kampanya ko pela nga fa rolo le na o ma ku le yo ke uma fa ngi o po o ma ko le apa ku ma nga ma sangi ya o fa fa ngo fiel ka ko ma ka ngi la leso volmoli ko ke kosi ia lo sunga tai I ro pena alo ia o lo fa lo maulunga le o kampaya na o moku aku kausala ma ke kus ia molmoli aku I ke unha fa ngi un po ngawa ka penga ko I fa tu am tausi ia aku maka ngofiela ia lo sunga le se songi pa fenga ka langi ba kafe o yonge ya lo mai ala kampaya pela aku ya usoli I fa toto ya ba lo lava le forfola o fa ma siau alu lako ya o setu pa o gospeko setu fa mat ya lo sunga vali tarsana vali ya lo vak vali le o kamfayat ya lo sunga fa tonga paya ya lo ke kusina o kamfayat ya pise Michael Pellini ka pena fo ke kus male ako ngawo ka pena ya fa kaila wa pastor down the course fa mai maulunga ni yaso ya lo fa kamali le ya pastor Jano Peta ya lo fat malile la konfaya ya kai Apollo sunga ki Kongo tiken Apollo moli ya le konfaya ke kusidema mon ke uma ya lo fionga ki Kongo Filipo Toilolo ya lo falalo ngawo konfaya
ia whapena fo i le whionga a kongo singia ia Felice toi lolo ia whafkai fo i le sunga le whaiwhau sunga ia kilifi mua ia kam whai aku ke kusi lea ia lau whionga piliskei ole moko se ngaki ia lau whakamari rea la kam whai aku ai ngai kau mangingu pawaiat ia lau whionga matua tau iola tu la fono ia ole whakamari lewa fowak ia la whionga le sui peristene le moto senate ia ngal sao ia mangalei longvi ia la whionga sentoa olo ia alo mai ala kam fai aku lo ke kus olo tuli ya la whionga mapu ya levu ya ke kusi le kam fai aku levu ya la whionga sentoa ya misa de fua Hudson ya la whionga sentoa ya Fano Simsaki ya alumaya le whionga ma le moksa i mongotele la whionga mao ya lo wharau leo am whai aku ya le whionga sao le whionga sentoa ya tūnai tautu tongiola ya ia kalungu aku palo whafkai lau sungal makua whaiwa le koe whasirias whamkalanga ia le la kam whai aku ia le whioanga ngawa tapo aku ke kusi ngawa ia tapo aku ke kusi ya alo mai lau whionga le tei lau whionga whanene ya alo mali leo kam whai aku ya lau whionga le whaipule lau ko whangai ma Larry Santoa ya whakamali leo kam whai aku ya whapena fo iri nisi whaipule o kako kumalo pen sa wao ya sunga fo mai ya Dr. Mikaeli tia le masunu ya o lo melo fa lea ya le sunga fa tonu ya mini tu ya ya tina ya Olive Monalo ya emission la ko company ya le la compagnia ku se ako le
e alo ia i fo ili ko sao ia wa ma ka mo fi ai fo ili kam fa nga ni ngo ko vai ia de sunga ia vai lu mo ngalo ia fa pena fo vai lu ya la roca male ainga pa penga fo se va me ka ko la sau de fa ya o walo tu ya minima clear tu ya fa penga fo o ka penga ngai ako ya ai beso ai beso mali ya ku sai fo o se so mai ya la ngai ele fanga roinga le afio ngai kamo fai ku ngai kau man ngai ngu se me rofa fa kawa ya ka ko vai le ku fa fo lima sful ku samangu lima sful ku saia ya mane lima afe ka la le molia koi per para malo le afio ngai pampango ya la fai pese suan ka kai pese male malo la fai pese ba ngai vivi ina ngai yaso ya ko bero fa leo kam fa ya koi ya ongole ma lo so ki mua wa ko ngalo le vala le ya ele faina ole la kam fa ya ku se me lo fa la ngai fa ka le fiong ma pukas eu ia ka ko le fakas ya lo ka pe ngai ya ko ka u ngai ngu ya fa kumali le fiong ma pukas ya mama ya la ngai fa ka fo yo le va ya ko le mo fu mai le klai le longi sai lua ya ka mu ya eu ia le va la u ya fa ngai yo be ka ko ka mu ya ru mai le la va kule no fa la pa kai la ka mu ya ol ka ko mu pa si silanga ka ko mu ya ka ko ma yo I fa la kia ya pa mai ari ka ko ma fkanga ya na fa mo yo ka ko kala ya ma iskulanga pa yo ka ko mu pa linga le ma fa lor ke lava ya salos kam fainga vai vai na fi ma sa o ma ngi ya fi o ngai pa ya va ko ma lu kuenga pa le ka lo ko sila kam fainga vai vai a fai lava le yusinga mai mo ale ma fai o su ko mu le makol ngiu le mo fai na fa ka va e sa u se la sila ngai ya so ya o ke fa ma lu o man ko lava kala ni ka I o la ka o se la fai o mga mai le ia fia mo I meskele ai pangale o la langu baki mu o le la vai fa so ya o le ka vai ya kule ma le nga fa ma ya kele ngai ya so ole ale pai el foi ai mapu de ko a wale so ma de malai nga moe o que mai ka le vai a fei a wa pa I ole so ole le wa uma fa la langu de kalai nga de makua ai mese le afia anga ma ngo I pa va ya ai kula ya kula lava ma de fa lo ave ile leo kama lo le la wi lua pai ma fio ka mo moli o pai le wa fio mai pai o le malo yo kupu mo ngai pai o le fai ga ro kofi le kua kala fa u ko da fio anga fa ko le malu fa ke yang a wa ka singa le o fa le ga o le u ma da fio anga pa va ya fa le o la kia me le a po ai ma palo le u le fio le fio sa o ka pa u mai nga ai mai se pa io ka ko wa fio anga I fale o la kia ba ko ke fa pe a kwai ve io le leo le ku sai lua ai ka le fio le ba pukas o le kama fa sa o so ma ba fa o fo mai ku langi ma fa fo ai pui le la ku sai lua ma le ko fa de kwa olo ba lo la ku sai lua yo ko pongo ma ros belea o pa ia laso
mo dia kule nganga fa sky ma nganga fa malo la wo fionga sao ai mai se ka pau mainga mai se fkaraila ya ke olu mkua mamalu ole ngofoi walauka mo dia kule nganga fa sky ole sao awa kiunga fa lolonga lele wo sao ko faiba awa mkua faiba molonga ainga awa le so ma fa bo mo le fionga no fa le kua langa ulo wala so fa manguia mai le kua fa le la kia lea ua ka ko longa mau ka lea a le so fa manguia le kua ina fioanga awa me wo fo ainga pa ku kumu le kua pe wo hanga ngao awa lo ko sila fio mai le fio le pleskenge ai mai se le mamalu le fongo ro fa fe ngai mo le fionga le sao ya ko ngai ka ma ko kala le la fo ila lo wala so ro fa mai le kua la fa la kala fila ni mo kua ban fo le so ka ko fo lau ila ma ai ka pe fo kwa ki ka ko waso ia ma fa lo alo fa kai po lai mo la boa ya ole se le gile fa foi la kalai na na se rua la ro ba kai ya vai le senge ka vale kasi valu fiku f ya fia me yese wo fia malanga le pleskenge le fia le pleskenge ya kwa ono ya ina fa mo le fa me yese lo ka vale ya o kala ngai la sukimu ngawa kala ya ku la ngisa rua ya o fa kafe fo ka ko makana mau ya kele lava ngai ya so mau ko fu fanga ko ya olive sa olive ya it's a plan olive ma mo ngalo ya ole ke pusila mo dia ko da ko le ga mo it's a plan ya vai lu en san se suia va ko le ke pusila
mana o